Nyob zoo, kuv yog Maiv Xis Lauj, kuv yog ib tug xib hwb qhia ntawv, thiab tsis tag li ntawd xwb kuv yog ib tug kws sau ntawv rau cov me tub txawj ntxhais ntse nyeem. Kuv sau tau ob peb phau ntawv nyob rau ob peb xyoos tas los no. Hnub no yog ib hnub zoo, kuv los nyeem ib zaj dab neeg pub rau nej sawv daws mloog. Kuv phau ntawv no muaj lub npe hu ua Lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub. Thov nej sawv daws soj qab mloog tau, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nyiam heev. Lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub. Tus sau, Maiv Xis Lauj. Tus kos duab, Nkauj Hli Thoj. Paj Tshiab yog ib tug ntxhais ntsuag. Nws nyob nrog txiv hlob, niam hlob thiab nkawd tus ntxhais Maiv Kub. Lawv nyob ib lub zos me me ntsiag to puag saum toj siab. Paj Tshiab thiab Maiv Kub niaj hnub ua dej ua num nyob hauv vaj hauv tsev ua ke, tab sis nkawd ob lub siab tsis zoo ib yam. Paj Tshiab siab zoo thiab yog neeg nquag, Maiv Kub siab luv thiab tub nkeeg heev li. Muaj ib hnub txiv hlob hais tias, coj cov nyuj mus tom tes, saib lawv noj nyom tas no ces coj lawv rov qab los tsev. Maiv Kub npau kiag, nws tsis xav coj cov nyuj mus tom teb. Nws teb rau nws txiv hais tias, Paj Tshiab loj txaus lawm, nws mus ib leeg xwb yeej tau kawg. Paj Tshiab ua txuj li nws tsis hnov. Ua cas yuav txaj muag ua luaj li os koj na? Txiv hlob yws rau Maiv Kub. Ob leeg sib pab dej num tiav sai dua, ob leeg mus ua ke thiaj tau luag. Koj cia li mus, yog tsis mus ces kav tsij mus tuav cos thiab nthua teb. Maiv Kub xyu ib pas, nws tsis xav mus tuav cos thiab nthua teb li. Nws thiaj li ua ib siab nrog Paj Tshiab mus tom teb lawm. Thaum mus txog tom teb, Paj Tshiab saib cov nyuj noj nyom. Nws tus niam hluas ces pw tsaug zog hauv tsob qab ntoo ua qaj qaug nyo. Tos nco xwb Paj Tshiab hnov ib lub suab nrov plig plawg plig plawg. Nws tig hlo mus ntsia ua cas nws pom ib qho dab tsi nti nti. Nws txav zog mus saib ua cas yog ib tug me noog khuab ib txoj hlua, khi ncig lees nws lub cev nrog rau ob sab tis, pw tshee nas rau hauv pem teb. Paj Tshiab tig mus hu Maiv Kub, Maiv Kub, Maiv Kub, los tom no, muaj ib tug me noog txom nyem heev li, nws xav tau kev pab. Maiv Kub tsis dheev hauv nruab nrab ntub los, vim nws yog neeg siab luv thiab tub nkeeg heev, nws tsis xav pab leej twg li. Maiv Kub cia li qw cem hais tias, Tsis txhob nkim sij hawm rau ib tug me noog me me li koj, tsuag tsuag, wb yuav mus tsev tam sim no. Paj Tshiab lub siab nyob tsis tus li, nws tsis xav pom tus me noog tuag. Nws seev rau hauv nruab siab hais tias, Yog kuv tsis pab, leej twg thiaj li yuav pab? Ntshe nws kawg tuag xwb lauj. Paj Tshiab thiaj li ua ib siab cev tes mus khawm tus me noog. Daws mus daws los, tshem mus tshem los, Paj Tshiab thiaj li daws tau txoj hlua uas khi tus me noog ib ntus zuj zus. Tau lawm lauj, kav tsij ya mus mog, Paj Tshiab hais zoo siab hlo, thiab tsa nws txhais tes siab siab puag saum ntuj kom tus me noog zoo ya mus. Tiam sis tus me noog tsis ya mus li. Nws nyob twj ywm hauv Paj Tshiab xib teg tsis txav kiag. Tus me noog maj mam ntxuaj nws ob sab tis yam li tseem yuav xyaum ya thawj zaug xwb. Kav tsij ya mus, ya mus los mas, Paj Tshiab rov qab hais dua. Tam sim ntawd muaj ib lub me nyuam suab yau yaub hais tias, Ib tug neeg siab zoo rau lwm tus yuav tsum tau txais khoom plig zoo. Leej twg hais lus ne? Koj yog leej twg? Paj Tshiab nug. Yog kuv os, tus me noog teb rau Paj Tshiab. Kuv tshuav koj nuj nqis, vim koj cawm kuv txoj sia. Yog koj los? Koj txawj hais lus ntag, Paj Tshiab nug ntxiv. Yog kuv mas, vim koj pab kuv lawm, kuv muaj khoom plig zoo rau koj. Tag kis ua ntej qaib qua, koj rov qab tuaj rau ntawm no, kuv yuav coj koj mus rau ntawm ib lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub. Vim koj lub siab zoo, koj yuav tau txais khoom plig zoo peb npaug los ntawm kuv, tus me noog hais qhia rau Paj Tshiab. Paj Tshiab cog lus tag ces tus me noog ya plho mus lawm. Hnub tom qab, Paj Tshiab sawv ntxov ntxov ua ntej qaib qua. Nws mus nrawm nroos lawm tom daim teb li tau hais tseg. Thaum Paj Tshiab mus txog kiag xwb, tus me noog twb tuaj nyob npaj tos nws lawm. Koj tuaj txog lawm no ces tsuag tsuag wb yuav mus, tus me noog hais. Tam sim ntawd tus me noog pauv kiag tawg ci ntsa iab, nws cia li loj loj heev tuaj. Paj Tshiab ceeb thiab tsis paub xav tag li. Tsis txhob ntshai, kav tsij nce hlo rau saum kuv lub nraub qaum, tus me noog hais rau Paj Tshiab. Kuv yuav coj koj mus cuag ib lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub uas noob neej mus tsis txog. Paj Tshiab nce hlo rau saum tus me noog lub nraub qaum, nws tuav cov plaub noog khov kho. Tus me noog loj loj ntxuaj tis nthawv nthav muaj zog heev. Nws ya plaws mus rau puag saum ntuj, cua tuaj nplawm txias zias raug Paj Tshiab lub ntsej muag. Tus me noog ya ceeb cuag xob laim mus lawm. Ib pliag xwb nkawd twb mus txog rau ntawm lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub, ci ntsa li iab thiab ci ntsa li oo. Tsis txhob nqa tshaj koj ob txhais tes tuav tau na. Mus tsuag tsuag es rov qab los, tus me noog hais rau Paj Tshiab. Tus me noog saib ntsoov thiab nyob tos Paj Tshiab kom txog thaum nws rov qab los. Thaum Paj Tshiab mus txog hauv lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub, nws tsuab kiag ob teg nyiaj kub. Paj Tshiab muab cov nyiaj kub ntsaws rau hauv txoj hlab siv uas nws sia nyob rau ntawm nws lub duav. Paj Tshiab tig loo rov qab mus cuag tus me noog raws li nws tau cog lus tseg. Paj Tshiab tuav khov kho nyob rau saum tus me noog lub nraub qaum. Nkawd ob leeg ya plho mus rau puag tim qab ntug, ceeb cuag xob laim thiab yaj ntshis nrog huab nrog cua mus lawm. Tam sim ntawd lub hnub tawm ci ntsa iab tuaj. Ib pliag xwb Paj Tshiab thiab tus me noog nkawd rov qab los txog rau ntawm daim teb dua. Kuv yuav coj koj rov qab mus cuag lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub ob zaug ntxiv, tag kis ua ntej qaib qua, rov qab tuaj rau ntawm no nawb, tus me noog hais rau Paj Tshiab. Ua li os, kuv mam rov qab tuaj dua, Paj Tshiab teb. Vim Paj Tshiab tsis xav pub leej twg paub txog qhov nws mus dua twg lawm, nws thiaj li mus nrawm nroos kom txog tsev. Thaum Paj Tshiab mus txog tsev, nws muab cov nyiaj kub khaws cia rau hauv ib lub hnab, nws muab zais rau hauv qab txag. Paj Tshiab tseg ob lub nyiaj npib kub rau hauv nws xib teg, vim nws xav muab rau txiv hlob thiab niam hlob nkawd. Tiam sis nws kuj txhawj hais tias xyov yuav hais li cas rau nkawd ob leeg thaum nws mus ntsib nkawd kiag. Thaum txiv hlob thiab niam hlob pom ob lub nyiaj npib kub, nkawd ceeb nkaus. Txiv hlob nug Paj Tshiab, Qhov no yog dab tsi? Koj muab ob lub nyiaj npib kub no qhov twg los? Paj Tshiab teb nkig nkuav rau nkawd ob leeg hais tias, Twb yog kuv mus ua zog hlais nplej rau tus tswv teb nplej nyob rau pem qaum zos. Nws yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj heev li. Kav ntsij nqa ob lub nyiaj npib kub no mus yuav khaub ncaws tshiab rau neb hnav. Txiv hlob thiab niam hlob nkawd zoo siab rau Paj Tshiab txoj kev txawj xav thiab paub tab heev. Tsis tas li ntawd xwb, nkawd kuj ntshaw hnav khaub ncaws tshiab thiab, ces nkawd thiaj li tsis xav ntau yam txog ob lub nyiaj npib kub uas Paj Tshiab tau muab pub rau nkawd. Maiv Kub pom thiab hnov txhua tsav yam lawv tau sib tham txog, nws chim siab thiab khib txog Paj Tshiab ob lub nyiaj npib kub heev li. Hnub tom qab, Paj Tshiab sawv ntxov ntxov ua ntej qaib qua. Nws mus nrawm nroos lawm tom daim teb li nws tau cog lus tseg. Tiam sis Paj Tshiab tsis paub xwb, Maiv Kub twb nyiag kev taug nws qab lawm. Maiv Kub soj qab ntsoov taug Paj Tshiab txoj hauv kev ntsiag twb to. Maiv Kub nkaum twj ywm thiab nraim ntawm ib lub pob zeb loj loj. Nws ua zoo saib thiab ua zoo mloog tus me noog thiab Paj Tshiab nkawd ob leeg sib tham. Nws pom tus me noog pauv mus ua ib tug noog loj loj thiab zoo zoo nkauj kawg li. Tus me noog cia li ev kiag Paj Tshiab ya mus puag saum qaum ntuj lawm. Maiv Kub nyob ntsiag to nraim ntawm lub pob zeb kom txog thaum Paj Tshiab thiab tus me noog nkawd rov qab los. Lub qab ntuj ci ntsa iab puag tim npoo ntuj tuaj. Tos nco xwb Paj Tshiab thiab tus me noog nkawd twb rov qab los txog rau ntawm daim teb dua lawm. Maiv Kub tseem nkaum ntsiag to nyob rau ntawm lub pob zeb. Tus me noog thiab Paj Tshiab nkawd tsis hnov, tsis pom thiab tsis paub txog Maiv Kub li. Kuv yuav rov qab tuaj coj koj mus ib zaug ntxiv ua zaum kawg. Koj yuav tsum tuaj kom txog rau ntawm no ua ntej qaib qua nawb mog, tus me noog hais. Paj Tshiab teb tag ces nws maj nrawm nroos rov qab mus tsev lawm. Tom qab uas Paj Tshiab thiab tus me noog nkawd tau sib ncaim tag, Maiv Kub mam tawm ntawm lub pob zeb ib sab los. Nws ua lub ntsej muag dub txig li nws muaj ib lub tswv yim phem. Hnub tom qab ua ntej qaib qua, Maiv Kub sawv ntxov tshaj Paj Tshiab. Nws mus nrawm nroos kom txog puag tom daim teb mus ntsib tus me noog. Thaum Maiv Kub mus txog, tus me noog twb nyob tos ntsoov lawm xwb. Kuv yog Maiv Kub, Paj Tshiab tus niam hluas. Paj Tshiab tsis xis neej, nws kom kuv tuaj no. Maiv Kub dag. Tus me noog saib thiab ntsia npaum twg los nws tsis pom Paj Tshiab tuaj li, ces nws thiaj li ua ib siab ntseeg Maiv Kub. Niam hluas los yeej yog ib tsev neeg. Vim Paj Tshiab lub siab zoo, kuv mam coj koj mus rau lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub uas noob neej mus tsis txog, tus me noog hais. Tam sim ntawd tus me noog txias ntshis ua ib tug noog loj loj heev tuaj. Maiv Kub nce hlo rau saum nws lub nraub qaum ces nkawd ob leeg txawm ya plaws mus rau puag tim qab ntug lawm. Ib pliag xwb Paj Tshiab txawm tuaj txog rau ntawm daim teb no thiab. Nws nyob tos thiab tos tsis pom tus me noog li. Nws txawm xav hais tias ntshe yog nws tuaj lig heev dhau es ntshe tus me noog twb ya rov qab mus tsev lawm. Vim hais tias Paj Tshiab xav tau li no, nws thiaj li ua ib siab rov qab mus tsev ua lub ntsej muag ntshau ntsho. Ib pliag xwb tus me noog thiab Maiv Kub nkawd txawm mus txog rau ntawm lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub. Tsis txhob nqa tshaj koj ob txhais tes tuav tau na. Mus tsuag tsuag es rov qab los, tus me noog ceeb toom rau Maiv Kub. Ua li, ua li os, Maiv Kub teb nrawm nroos. Nws txawm tso sa khiav ceev ceev mus rau hauv lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub lawm. Thaum Maiv Kub mus txog rau ntawm cov nyiaj kub uas ci ntsa iab, nws tsuab kiag ob teg, nws muab cov nyiaj kub ntsaws kiag rau hauv txoj hlab siv uas nws sia nyob rau ntawm nws lub duav. Maiv Kub ntsaws tag los ntsaws dua ntxiv thiab, pheej tsis tsum li. Thaum nws txoj hlab siv puv tag, Maiv Kub thiaj li ua ib siab khiav rov qab mus cuag tus me noog. Thaum Maiv Kub khiav mus txog rau ntawm tus me noog ces twb lig heev dhau hwv lawm. Tus me noog twb ya mus deb li deb, mus rau puag tim qab ntug pom zoo li ib nyuag teev dub nciab lawm xwb. Nres os, rov qab los! Maiv Kub quaj hu. Tam sim ntawd lub hnub tawm plaws puag tim npoo ntuj tuaj, ci ntsa paug thiab kub heev li. Qhov chaw twg uas lub hnub tuaj ziab raug, qhov chaw ntawd pib nrov thij rhuaj thiab pib kub hnyiab. Ua! Maiv Kub quaj qw nrov nrov thaum nws hnov mob nws lub ntsej muag. Tam sim ntawd muaj ib tug duab loj heev ya plaws saum ntuj nqis los. Nws tsuab kiag Maiv Kub nqa khiav tiaj lias mus lawm. Lub sij hawm ntawd Maiv Kub cov nyiaj kub poob tawm hauv nws txoj hlab siv mus rau hauv ntiaj teb tag nrho. Me nyuam yaus siab hlob, tsis muaj ib yam uas yuav muaj nuj nqis tshaj koj txoj sia lawm. Kav tsij mus kawm ntawm koj tus niam laus Paj Tshiab siab zoo na. Tus me noog cem npau taws tsawv rau Maiv Kub. Tus me noog ya rov qab los txog rau ntawm daim teb, nws ncho kiag Maiv Kub poob nthav rau hauv av. Tus me noog ib nyuag ntxuaj nws ob sab tis xwb, ces nws txawm ya plho mus puag saum qaum ntuj thiab yaj ntshis nrog huab nrog cua mus lawm. Txij thaum ntawd los ces tsis muaj leej twg pom tus me noog no ib zaug ntxiv li lawm. Maiv Kub ntshai thiab quaj khiav ceev ceev los mus txog tsev, tsis paub xav tag li. Tsis tag li no xwb, nws yeej tsis kam piav qhia rau leej twg paub hais tias yog vim li cas nws lub ntsej muag ho caws pliav tag. Hais txog ntawm Paj Tshiab, nws loj hlob tu zoo nkauj ntxiag, nws nyob tau ib lub neej huaj vam thiab kaj siab lug nrog txiv hlob thiab niam hlob nkawd ob leeg mus txog hnub kawg.